Parlamentu Nasionál liuhusi Bankada KHUNTO husu atu governu presiza investe maka'as iha instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hodi kontrola atividade peskas ilegál iha tasi Timor. Isso kedas ita ko'alia. Komisaun B ninia responsabilidade, nia papél mak tulun nia ba iha kraik. Iha fatin sira ne'ebé maka hanesan be mosu illegal fishing ne'e, liuliu iha ita-nia parte ulun nian, Lospalos, ne'ebá ne'e akontese iha Koom ne'e, akontese inklui mós Oekusi. Akontese. Tanba ida-ne'e maka hanesan Komisaun B sempre fó hanoin ba iha governu, ministériu ne'ebé hola parte ba ida-ne'e, para atu kria ninia fasilidade ba ita-nia seguransa sira, liuliu ba iha marítima sira. Marítima sira, de vez em quando, ami de vez em quando tun ba kraik halo fiskalizasaun mós, de vez em quando fasilidade ba sira ne'e ladún iha. Importante fila fali ba hanesan ró sira ne'ebé mak halo patrullamentu ba iha ita-nia tasi ne'e, ne'e fasilidade ne'e la iha. Entaun ema halo illegal fishing ne'e kuandu kalan boot ruma ka mai iha to'o dalan klaran ne'ebá, tasi klaran ne'ebá, ita-nia seguransa sira, marítima sira mak hamriik iha liur de'it, inklui ita-nia komunidade sira, balu mós haree mai hato'o ba iha ita-nia seguransa marítima sira, mas de vez em quando sira la halo buat ida tanba la iha fasilidade. Imposivel atu ba klaran ne'ebá ita atu halai ba de'it, ne'e labele. Entaun, ida-ne'e maka governu, ami parlamentu mós ezije ba governu, liuliu ba iha Ministru Defeza no Seguransa, atu bele, hodi bele toma ona responsabilidade ba ida-ne'e, para halo ona oinsá para ba jestaun ne'e, importante fasilidade ba ita-nia marítima sira. Para bele kontrola másimu ba ita-nia tasi. Para bele hodi evita buat illegal fishing ne'ebé akontese.